Manera bo sa, mi tin bolbe ripiti, no ta aki nada pa sinta bati palo riba ningun hende ni gobierno, pero realmente nos a entrega gobierno un vision. Right? Un vision cu ta completo y awor m'a ripara cu algun minister ta tuma partinan di dje, haci esaki, haci esaya, pero hopi bo no ta weta ta pasando. Awor nos a bay den un proceso, den tur e lunanan aki, den un proceso di ehecucion. E kiamen un plan di ehecucion, con pa haci'e, right? Nos ta riparando ke ta bay cu gobierno no tin e atencion pa San Nicolas fuera di bo ta weta algun actividad ya y bo ta weta di fermento na Bernardstraat ke cone, pero algo cu por haci un cambio real no ta echt sucediendo. Tambe nos no tin e conexion cu gobierno manera tin manera bo tin ronda di ministers e no ta tumando lugar. Si nos tin contacto cu algun di ministersnan, pero pa mi bisa, ami no ta mind si nos nan ta coge un idea of un proyecto di nos haci, pero bo tin cu sinta papia cu esunnan cu ta origina e idea, cu tampoco no ta pasando. Awor, unda nos ta? Nos a tin un conversacion cu un oficial di gobierno cual nos tin respet p'e, anto nos tin cierto acuerdonan di un plan na caminda pa un ministerraad na San Nicolas cu ta den pipeline as we speak, right? Uno. Dos, topiconan di importancia cu mi ta bay papia den entrevista aki ta con cu por cambia e economia di San Nicolas inmediatamente. Kico esaki ta? Na prome lugar, e ta para mi tras, e ta e refineria, right? Sorry, e terenonan di refineria y nos ta papiando di un polisa di energia. Kico tur por? Ya? E prome di aspectonan aki ta cu mundo no ta para. Venezuela tin mas cu 300 biyon bari di petroleo einan, anto no tin suficiente man ni refineria pa saca. Pero nan ta aumentando, na bole di 600 pa 900 pa 1400 bari pa dia. Merca tin mester di gas y petroleo. Hulanda tin mester di mes cos y nos tin refinerianan di anos y nos hermana isla, right? Nos no ta competidor. Pueblo di un comprende cu e refineria di Aruba y esun di Corsou no ta comprometedor. Ami no ta un refinery man, pero mi tin un specialista den nos junta di directiva, right? Nos ta un complement pa otro. Lo cual nos ta papiando di na Aruba, nos ta papiando di upgrader. Tuma petroleo, saca e diluente, lo cual nos yama, anto manda nafta back pa Venezuela pa nan sigui. Awor, tempo ta pasando, e teremoto na Venezuela no a yuda, of mi ta imagina mi cu Armstrong, cu ta bezig di exploracion, nan tin otro prioridad cu nan tin cu haci. Mi ta imagina mi cu cierto cos na Venezuela ta tranca, pero tur cos ta pasa pa un motibo, pasobra nos tambe cu nan ta tranca, pero sikiera nan tin un motibo cu nan ta tranca. Nos no tin un motibo di ta tranca. Di nada pa pa nos. Tur hende ta papia nos di Kiko e no, di refineria cu nan ta bay desmantela. Desmantela Kiko. Right? Anto ora bo desmantela, pa pone Kiko. Kita bo idea. Ya? Bo plan ta algo cu San Nicolas por biba cune, cu pueblo di Aruba por biba cune, pero e ta bo plan, pasobra ta bo plan.